ca telefonu a gomai, est giai prus de una cida mischina chi no dda intendu. Zero sette Prontu? Eh, prontu gomma? Seu deu, gomai Prammita. Ah, bongiornu gomai, e ita mi contat? Eh, gomma, ita dd'apu a contai. Sempri incottius in domu po custu carrogu 'e frius. Ma, eh, e ita 'olit a fai, tocat a tenni passienzia. Però in sa televisioni ant nau ca sa cosa a pagu a pagu gei est andendi mellus. Ei, ei, gomai, ei, gei andendi mellus, po caridadi. Però immoi ancora no fait a torrai a bessiri. Eh, no, gomai, po custu bai e circa candu at essiri, po immoi depeus abarrai in domu fintzas a sa torrada 'e Sant'Efisi. Ah balla, ma no po moda 'e nai, eh. Oi oi, ant nau in sa videolina ca ocannu Sant'Efisi ddu portant sceti a fai andare la torrada a Nora, mischinu. Propriu su tres de su mese 'e maju. Mischinu Sant'Efisi, ocannu ddi tocat a andai a solu, cumenti at fatu in su corantatres, in tempus de guerra, candu iant ghetau is bombas in Casteddu. E ma poita fusteti si dd'arregodat? E cant'annu teniat? Ah, cantu mai ca mi dd'arregodu, no femu mancu nascia e mi ddu contat sa bon'anima 'e babbai. Ah, eccu su mi pariat, eh. E poi apu biu is fotografias de de Sant'Efisi, postu in pitzus de sa machina passendi in mesu de is domus sciusciadas de is bombas, e mi ddas at fata biri netixedda mia, lebidi, ca ddas at scarrigadas de de su computeru de su babbu. Ah, issa est tropu brava a manixai custa spècia de cascitedda. Oh, gei ddu creu, is is piciocheddus de oi parint nàscius e pesaus cun cussu computeru. Eh, ma netixedda mia est unu donu chi at pigau de su babbu, eh, eh, issu puru est sempri castiendi custas cosas in cussu computeru e sa pipia at imparau de de issu, cumprendiu. Pentzit Ca s'atra dì m'at nau ca in su computeru de su babbu at agatau fintzas fotografias de dotoressas. Dotoressas? Ah, apu cumprendiu. E ita fiant bistias cun su camice? Si, si gomai, certu, teniant su camice, però portant totu oberta a parti 'e ananti, lebidi. Eh, ma, e asuta de sa fotografia nci fiat scritu dotoresse con la quinta. Dotoresse con la quinta? E ma gomai, ma cumenti podit essiri? A ca funt dotoressas e tenint sceti sa quinta elementari. Ah, ita 'olit chi ddi narat, a mei puru gei mi parit una cosa strana, ma si biri ca cun custu computeru si podit diventai dotoris, mancai cun sa quinta elementari sceti. Eh, certu, depit essiri propriu aici. Neridi, gomai, Torrendi a Sant'Efisi, duncas, cumenti s'at a podi fai a portai in prucessi a ddu portai in prucessioni a Nora? Ma su chi apu intendiu parit chi ddu portint sceti cun sa machina iscortau de s'esercitu, eh. Senza genti avatu, eh. E duncas nudda costumus sadrus? Eh, nossi, gomai, no no. Ma s'importanti est chi Sant'Efis potzat bessiri in prucessioni ocannu puru, Eh. Eh certu ca no at essiri cumenti donni annu eh, però gei est bellu chi a Sant'Efis dd'acumpangint is sodraus, de s'arrestu issu puru fiat sodrau e duncas. Est berus, est berus. Eri gomai, seu pentzendi a su muntzigniori nou de Casteddu, ita ca ddu nant, monsignor Baturi, certu ca dd'est tocau unu bellu trumbullu apena lompiu a Casteddu. Iat èssiri dèpiu fai visitas pastoralis in dogna crèsia, totu a pompa manna e a prexu, e invècias, mischinu, totus crèsias serradas. Ah, est sa prima 'orta chi depiat assisti a sa processioni de Sant'Efis. Sa processioni no si fait. E certu ca gei dd'at incumentzau beni su incarrigu nou, muntzinniori. Ma 'olit nai ca ocannu Sant'Efis agatat sceti a custu carrogu 'e frius, abetendi ddu via Roma, ma certu ca Sant'Efis no at a timi no. E gei ddu creu, o gomma, Sant'Efis nci at bogau a sa pesti. E bollat chi timara custu baballoti de su carroga frius. Ah, certu ca no. Bah, bah, tochit gomai, immoi no mi potzu stentai meda ca depu andai a fai colixonis ca dopu su cala filla mia a ddis fai sa fotografia cun su telefoninu, eh. E dda mandat a sa sroga de parti mia. Ih, gomai, at essiri cuntenta sa sroga po custu bellu pentzamentu, già chi no fait a si nci ddus portai de persona, a su mancu in fotografia. Si, si, gomai, giustu in fotografia ddus at a biri cussa faccia 'e bambuledda. Una camba a tira e s'atra a campanedda, mancai no siat frastimu, eh. Ddi 'ollu mandai sa fotografia po ddu fai su crepa crepa, mancai ddi dda calint is salias. Ih, gomai, e poita s'arrennegat cun sa srogongia? Ih, e poita? Poita custa est una bella bantaxera. At sempri tentu cosa 'e nai ca su fillu fiat fiat abituau a papai beni, ca cumenti coxinat issa no nci nd'at atras, cumenti una cosa ca chi filla mia no est bona, lì. Ih, ma diaderus! Eh, fala si 'oliat. Propriu po cussu, a su mancu un'orta a sa cida is piciocheddus ddus portat calincuna cosa, e a candu malloreddus, e a candu una panada, Un'orta fintzas tratalia cun presuci. Ih, però, gi est una bella cosa po is piciocheddus, gomai. E imoi ca no podit bessiri, ddis mandat is fotografias de sa cosa chi coxinat issa. Sissi, gi apu cumprendiu. E ma ita c'est de mali? Su mali si ddu ponit issa, eh. Cumenti a candu m'at nau ca su fillu dd'at agatau unu pagu slangiu. E ma poita si depit inchietai chi dd'at agatau slangiu a su fillu? E. Si cumprendit, e poita ca issa 'oliat nai ca su fillu no papat beni, ca filla mia no fiat beni a coxinai, e a ddu cuncodrai su prangiu. Ma gomai, a mei mi parit ca custas funt chistionis de nudda, tochit, aici tanti po nai calancuna cosa. Anca ndi ddi 'essat sa rosa, cussa una trassera trampanera, at bòfiu ofendi a filla mia i a mei puru. E tochit, o gomai, emmo, no si dda pighit po cussu, tochit. Si scit ca s'ignorantza de issa no si podit paragonai a sa de fusteti. Mancu nci tenit arrexoni. Eh si. Tochit gomai. Immoi deu puru andu a cuncodrai su prangiu, a mi parit ca seus totus sempri pentzendi a sa cosa 'e papai. Ai, Gastri, ca nci tenit arrexoni, eh. Seus a stravai de custu carroga frius, ma mi parit ca s'at a bociri su colesterol. Ma tochit a si biri gomai cun saludi e m'arracumandu po su beni nostu e de totus, abarreus in domu. Eh certu gomai, abarreus in domu e a si biri cun sa saludi bella. Adiosu gomai, adiosu.